Panie Jezus Pana kocha. Pismo Święte zacząłem czytać i taki fragment. Na początku było Słowo. I w ilu waszych domach jest Biblia? W każdym z tych domów, którzy tutaj jesteście, jest Biblia, jest Słowo Boże. Ale czy zaglądasz do tego Słowa? Czy to Słowo jest drogowskazem dla twojego życia? Czy wola doskonałego Boga jest dla twojego życia drogowskazem? Na początku było Słowo i wszystko przez nie powstało, a bez niego nic nie powstało, co powstało. Jest tutaj dzisiaj zbiegowisko wielu łotrów, bo wszyscy jesteśmy łotrami. Wszyscy zgrzeszyliśmy, ale są tylko dwie opcje. Jesteś łotrem po lewicy albo łotrem po prawicy wisiącego Jezusa. I tylko ten, który przyjął Jezusa w ostatniej chwili, dostąpił zbawienia. I dzisiaj jest dzień łaski, dzisiaj jest dzień zbawienia. Nie wiadomo, ile ci zostało, może zostało ci 50 lat, a może 5 dni, ale Chrystus mówi dziś do ciebie: pójdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście obciążeni, a ja wam dam ukojenie. Kochani, kiedyś miałem taką przyjaciółkę. To była dziewczyna, która chciała Boga, ale w sercu swoim nigdy za Nim nie szła. I spotkałem ją pewnego dnia i mówię: Jowita, przyjdź do mnie, porozmawiamy o Bogu, będę się modlił z Tobą, Chrystus na Ciebie czeka. Nie przyszła. 2 tygodnie później znaleziono ją w lesie, dostała 30 ciosów nożem, ktoś ją zamordował. Nie wiadomo, co będzie z Tobą jutro. Dlatego przyjmij Chrystusa już dziś. Stoją tu ludzie, którzy chętnie będą się z Tobą modlić. Ludzie, którzy będą wzywać do Boga o Twoje życie. Dziś moje życie wygląda zupełnie inaczej. Kobieta, którą wyrzuciłem z dzieckiem, wróciła do mnie. Jesteśmy małżeństwem. Mamy kolejne dziecko, Emilka ma 4 lata. 5 lat temu skończyłem gimnazjum, słuchajcie. Nigdy nie miałem żadnego wykształcenia. W tym roku skończyłem średnie wykształcenie z wyróżnieniem. To wszystko daje mi Chrystus. Chrystus odnawia moje życie, zmienia je. Jeżdżę po więzieniach, w których siedziałem i dzielę się Ewangelią, z którą dzisiaj dzielę się z wami. Jaki jesteś wobec swoich sąsiadów? Jaki jesteś wobec współpracowników? Czy kochasz tych ludzi tak, jak Chrystus kochał innych ludzi? Zobaczcie, Chrystus miał taką naturę, że kochał każdego człowieka. Kiedy powoływał uczniów, powołał Judasza, wiedząc, kim będzie. Kiedy wyznaczał rolę apostołom, Judasza, złodzieja, uczynił swoim skarbnikiem. Czy my, ludzie, uczynilibyśmy tak samo? Kiedy Chrystus wstał od wieczerzy i mył uczniom nogi, wśród nich był Judasz. Jemu też umył nogi. Nie mówił tego: konfidentowi nie umyje nóg, ale zrobił to. Kiedy Jan zapytał: Panie, kto Cię wyda? Chrystus podał Judaszowi umoczony kawałek chleba. Kiedy przyszedł Judasz do ogrodu Getsemane i pocałunkiem sprzedał Jezusa, Jezus zapytał go: przyjacielu, po co przychodzisz? I my musimy być takiego względem siebie usposobienia, jakie było w Chrystusie Jezusie. Musimy tak samo kochać ludzi. Musimy miłować ludzi, ale nie jesteśmy tego w stanie zrobić bez Boga. Zaufajcie Bogu, zaufajcie Jego Słowu. Temu światu potrzeba miłości, a miłość pochodzi od Boga. Człowiek sam z siebie nie potrafi kochać innych ludzi. Moje życie to pokazało. Wyrzuciłem kobietę, z którą miałem dziecko, ale w Chrystusie mogę ją kochać. W Chrystusie możemy być małżeństwem, możemy się miłować, możemy sobie wybaczać. Jak często mówicie modlitwę Ojcze Nasz, a są tam słowa: i odpuść nam nasze winy, jak i my odpuszczamy naszym winowajcom. I każdy człowiek potrzebuje od Ciebie przebaczenia, który coś Ci zrobił. Wybaczajcie sobie, bo miłość jest od Boga. Amen.